Iwui shongfa hiya. Zakshingaira. Ithumwui ot rākha sāzāmana. School la makāngaimana. Mirin kharing kharak pammeikharhaira. Ithumwui makakashung khangazan kachithei. Kula shikpai apong chungda lei. Koina lam thamhaira. Tonna rida hānghaira maleimana. Ada shi yaolo. Ai, shongfa ya gari shibam bai. Ukhrulwui shongfa hiva zakshi kachangkhat kahaina. Akhung khavāla ithum lui shongfali kavā thāda makhao to da ina office vāra jilala, office kavāwui shongfa, sārinaola mashun sāpai. Chieina chotchāng kahaina. Gariwui vangla sāzaiya. Maramva gari hi thaklāk eina shoihaida, chi ithumwui defect katonga leiya. Kazing kharā tharan, vāthaokida, kala tara mazatpaithuakida, katamnaobingli, i saropaina school li kakapam, kala hanung hanvā, zatung zatvāli, i elo, zat shokta lei. Shongfala mamathāthuda jang, gari zatung zatvā traffic da sāshilāk haira, chieina gari accident kachungkha shok haira. Zakshingaida office kakā, lui khavānaobing, leikasānaobing, kala mataimeithuida ithumwui lairik katamnaobing, kayākha shongfa kazat chili, ithumwui sākachi tarākha leiya kala maringphāmana. Shongfa zakkashi hi yaruiwui zakkashi maningmana, kha ithum kathānabingwui responsibility makhuina. Chithālāk eina hi concern MLA na yangsangki kaji kala shwara, DC da yangsangki na kharmei yangsangmi kaji, mamathāthura shongfa. Yangsangranbingna mayangsangmila ningkakpuk eina pamda khalei hi ithumwui vang khala. Yangsangmiran atam chāda leilaga, kashak eina tangda yangsangmi sāngaiya. Tangkhul Fraternal Organization pamkhongli sangam kalāk eina kapambing chi kali vāhaokhala? Tangkhulnaola kashang kachem tarākha leiya. Kali yangthumhaokhala? Ukhrulwui shongfa zakkashi hiya, yarui saikorana samlāk eina thumlaga, semkhuikhavai apong leira da khuiya. Ithumwui vang kharing kharak zatnaoda mathāmeikhavai, ithum occupy-khavai, ringphāmeikhavai sāsa jiakha, ithum khararchanara, shimkhur, shimlak kajiva, tang kajiva, ramnao kajivanara participation milaga contribute sāngarok kha, mashā ichichāwui eina khuishoklaga zatpaikhavai, shongfa ithumwui vang kharing kharak ringphāmeikhavai shokngaroklaga kasā hi darkar sāhaira da phaning, ningshilāka.